Aytmaten d tisetmatin n Leqbayel, mselxir fell-awen. Qqareɣ-awen tikkelt nniḍen iḍ-agi, tettusawlem am ddunit merra, ad tilim d leḥrur n Ṛebbi, ad tissinem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Neẓra ccher-agi akken Sidi Ṛebbi yessawal-aɣ-d i lḥurriya seg leṣlaṣel n cciṭan, swayes nettucekkel akk. Ṛebbi yebɣa ad aɣ-d-yefk lefṛaḥ ajdid ur nettwaf ara deg leɛwanṣer n ddunit. Yebɣa ad aɣ-yesserreḥ, nqebbel aman n tudert, yekksen fad-nni seg ulawen-nneɣ. Yettak-aɣ ttesriḥ, tiḥla n tmurt ay nezdeɣ, ad nextir tudert tajdiṭ yettwafen deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yeɛreḍ-iken iḍ-agi ad tqeblem aɣrum n tudert, awal Ṛebbi, ara ken-ittqewwiten, iwakken ara timɣurem di laman d ttuqa. Sidna Ɛisa yenna-d di Lenǧil: "D nekki i d aɣrum n tudert." Wid irkel ilulen tililit tajdiṭ, ilaq-asen weɣrum-agi n tudert, iwakken ad imɣuren, u ad teqwu laman-nsen. Sidna Ɛisa yenna-d: "Ur xeddmet ara ɣef lmakla ara ifnun, lameɛna ɣef tin ara idumen i tudert n dayem. Tin ara wen-d-yefk Mmi-s n bunadem, ɛla xaṭer Baba-s yellan d Ṛebbi iɛellem-it s ṭṭabeɛ-ines." Kaɣen kul ass tamɛict-nneɣ. Ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, akken i nɛeffu i wi ɣ-iḍelmen. Sebɛed fell-aɣ ajerreb, fell-aɣ ajerreb. D lebɣi-nneɣ akk, aytmaten d tisetmatin, ad nissen abrid n Ṛebbi, ad neddu deg-s, iwakken ma yella wamek, yiwen wass ad nẓer Ṛebbi udem ɣer udem. Lameɛna yessefk-aɣ tamɛict, iwakken ara nesɛu tazmert i tikli. Ulac win ur nettlaẓ ara ɣef lḥeqq n Ṛebbi, akken i yella lḥal zik diɣen mi yella Sidna Ɛisa deg ddunit. Yiwen wass, usan-d ɣur-s kra n medden. Nnan-as: "Acu ihi i ɣ-ilaqen ad t-nexdem iwakken ara nkemmel lecɣal n Ṛebbi?" Sidna Ɛisa iǧaweb-iten: "Ccɣel n Ṛebbi, amnet s win i awen-d-iceyyeɛ." Nnan-as: "Acu n leɛǧeb i txedmeḍ? Mel-aɣ-t-id iwakken ara namen s yis-k. Acu txedmeḍ? Lejdud-nneɣ ččan lman di lxali. Akken yura, ifka-yasen-d aɣrum n tegnaw ad ččen." Ɛisa yenna-yasen: "S tidet, s tidet, qqareɣ-awen, Musa ur awen-d-yefki ara aɣrum n tegnaw, walakin Baba Ṛebbi yettak-awen-d aɣrum n tegnaw, imi aɣrum n Ṛebbi d win i d-iṣubben seg tegnaw, yerna yettak-d tudert i ddunit." Nnan-as: "A Sidi, ttak-aɣ-d kul ass aɣrum-agi." Sidna Ɛisa yenna-yasen: "D nekki i d aɣrum n tudert. Win i d-yusan ɣur-i, ur ittuɣal ara maḍi ad illaẓ." Tumnem ayagi, ay atmaten d tisetmatin i d-ittḥessisen? Tumneḍ Sidna Ɛisa yezmer ad ikkes laẓ-nni seg wul-ik iḍ-agi? Jerreb-it, ad tfehmeḍ imiren. Lmeɛna amezwaru, acu d laẓ-nni i d-ittalin deg ulawen-nneɣ akk? Ɛni mačči d tilemt ur nettwaččar ara s zzhu n ddunit? Win illuẓen yedɛef, yulwa. Mi ttdawiɣ zik deg tmurt, tilawin ttawin-iyi-d llufanat-nsen ideɛfen. Ulwan ala xaṭer ur ṛwan ara temɛict. Mačči d ddwa i ḥwaǧen. Nefka-yasen ayefki d lqut nniḍen i aɣ-d-ittuceggɛen ad nseddeq i wid ur nesɛi ara. Deffir kra n lweqt, imecṭuḥen-nni ṣaḥḥan, bedden ɣef iḍarren-nsen, bdan tikli. Sidna Ɛisa ittusemman d awal Ṛebbi, ittusemma diɣen d aɣrum n tudert. Ittqewwit ulawen n wid i d-ittasen ɣur-s, ittak-asen lefṛaḥ d tazmert ad tebɛen abrid-nni yettawin ɣer Ṛebbi. Acu ɣef zik di lweqt n Sidna Ɛisa am tura, llan wid ikkaten fell-as netta, ittusemman d aɣrum n tudert? Acu ɣef am zik am tura, ḥermen-asen i wid illuẓen f Ṛebbi ad qeblen tektabin n wawal-is? Acu ɣef? Qqareɣ-awen, ala xaṭer ssnen, ala d Sidna Ɛisa i izemren ad iṣerwu wid i d-ittasen ɣur-s, ad sen-yefk tazmert ad ddun tikli tajdiṭ, imi ala d netta i izemren ad sen-ikkes ddnub-nni i ten-iḥermen deg wayagi. Cciṭan yebɣa ad aɣ-icekkel. Ṛebbi yessawal-aɣ-d ad nefreq d leḥrur. Am akken llufan ittlen, mi ara s-kksen tuttla, ttqewwiten-t s tamaɛict lɛali, ittuserreḥ imiren ad imɣur, akken i Ṛebbi ittak-awen iḍ-agi ttesriḥ ad tqeblem aɣrum n tudert i d-ittak baṭel i kul win i t-ibɣan. Ur ttḥessiset ara i wid isgermuden, tettusawlem i lḥurriya. Sidna Ɛisa inehhu-yaɣ-d i wakken ara nexdem mačči kan f uɛebbuḍ, walakin ɣef lmakla n ṛṛuḥ, yeɛni ad nɣar awal-is, ad nɣar awal n Sidi Ṛebbi, wa nexdem, wa nettabaɛ lumuṛ-is. Sidna Ɛisa yenna-d: "Nekki i d aɣrum n tudert. Win i d-yusan ɣur-i ur ittuɣal ara ad illaẓ. Win yumnen yis-i ur ittuɣal ara ad ifad." Win akken yellan d awal n Ṛebbi, iẓra ayen yellan deg bunadem. Llufan yeṛwan, win iqeblen s laman ayefki neɣ temɛict sɣur yemma-s, ur ittru, ur ittnazaɛ, ittaḍsa, ittili di lehna. Akken i win iqeblen tudert tajdiṭ sɣur Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa, win ilulen abrid wis sin seg yiwsawen, akken nesla ddurt iɛeddan, yeḥwaǧ temɛict i terwiḥt-is, ur ittlaẓ ara imiren f ayen nniḍen, isɛa lferḥ d lehna ittdumun, akken iqqar awal Ṛebbi. Sidi Ṛebbi issewjed irkul, issewjed-awen irkul leslak deg Sidna Ɛisa. Lferḥ, lferḥ i d-ittekken seg wawal n Ṛebbi, ulac lmital-is. Ayen lferḥ ara naf deg wawal n Sidi Ṛebbi iqenneɛ-aɣ, iqenneɛ-aɣ, iččur tudert-nneɣ d lferḥ. Annect-a ur ɣ-ittxaṣṣa ara di ddunit-agi, alamma d tudert n dayem. Ass-agi kunwi iɛyan, inneɛtaben, ifuden, illuẓen, aset-d ɣur Sidna Ɛisa. Ad ken-iqenneɛ, ad tettwaqennɛem. Imi gar ifassen-is i yerra kulci Sidi Ṛebbi ɛlayen. Ɣur-s i llant tsura n tudert. Aset-d ɣur-s mebla leɛḍil. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi irkul, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. A win yeɛyan deg yir yiles, a win ddunit tesseḥnun-as, a win yebbuben leḥzen, bubben leḥzen. A win yeɛyan deg yir yiles, a win ddunit tesseḥnun-as, a win yebbuben leḥzen, bubben leḥzen. Ɛisa d ameksa yemdanen, yettmuddu lehna, bla yedrimen, bla yedrimen. Di la Bible, yeɛni, asmi tt-ɣriɣ, i ufiɣ ayen d-tenna d ṣṣeḥ. Yefka ddunit-is fell-i, fehmeɣ akk lecɣal-agi, xaṭer ɣriɣ la Bible, xaṭer nɛasi Ṛebbi, ilaq ad yi-d-tesken ṣṣeḥ. Ṛebbi yeẓra ul-iw iṣfa, yerra-yi-d lǧawab. Tura, bɣiɣ ad t-sserviɣ, yeɛni, seg wul iṣfan. Ncallah ad yi-d-iɛiwen. Ẓriɣ ad yi-d-iɛiwen, atan deg wul-iw. Bɣiɣ ad s-iniɣ, yeɛni, irkul Leqbayel neɣ d Aɛraben, kif kif. Ɣer Ṛebbi ulac lxilaf. Ma yella bɣan ad ẓren ɛni ṣṣeḥ, ad ɣren la Bible. Ad ẓren nitni s wallen-nsen ayen d-yenna Sidna Ɛisa. Xaṭer Aɛraben inselmen qqaren-aɣ daymen ur ilaq ara ad teɣreḍ la Bible, ur ilaq ara ad truḥeḍ ɣer legliz, ulac leḥram illa deg-s. Truḥ ad teẓreḍ s wallen-ik, ad tḥesseḍ, neɣ win iɣran ad d-yaɣ la Bible, ad tt-iɣer, ma yella yeṣfa wul-is ɣer Ṛebbi, ad s-d-issken lḥeqq. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur ictar uḍar-iw, afus-ik deg ufus-iw, ya lehḍra-k deg imi-w, ya ttiliḍ kečč tagellid-iw, ya ttiliḍ kečč tagellid-iw. Win ara ɣ-yektben ddurt-agi, ad as-nceggeɛ tektabt deg Inǧil, Aɣrum n tudert. I win ur neɣri ara, la cassette, i wakken ara tselleḍ ayen yettwaketben di tektabt-nni. Akteb ihi i Nnuba Lexbar Lxir, Cila Ṭawes, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ad ɛawdeɣ, yerna ur ttut ara ad aɣ-d-tceggɛem lɛelwan-nwen i lǧawab. Aktebet i Nnuba Lexbar Lxir, Cila Ṭawes, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ɣer lḥad i d-iteddun f lweqt-agi, tzemrem ad temlilem diɣen s timaziɣen nniḍen n lǧemɛa d ssebt f lweqt-agi s nnubat nniḍen. Ad wen-ibarek Rebbi. Azul fell-awen. Am yiḍ.